Malawi Camera. Angajoke kupita kuchipani china mukulankhula kwawa matero kuti chipani chimene chidakali cha strong mamemba lake adakali kumeneko komano pamene tikupita tione kuti kodi ndalezi zikuyenda ndithu motani. Chabwino, politics is a game of numbers. Kodi kuchoka kwa usi mu UTM akokolola anthu otani, kodi anthu omwe akokolola kuchoka ku UTM ndi omwe asonkhana pano. Chithunzi chimenecho tichione pano ndipo apa ndipo mwe pali nkoke kuperekeza Dr. Michael Usi kuti afike malo ano. Michael Usi akuperekezedwa ndi mtindi wa achinyamata asungwana achikulire komanso amayi omwe atsamukira pano pa Masenta Ground mu mzinda wa Lilongwe. Posachedwa pompa mkatikati mwa chipwirikiti ichi tikhale tikuona nkhope ya Dr. Michael Usi. Kodi akuwaperekeza ni ndani? Tione pa chipwirikiti chimenechi. Koma ngati mukuona kumbuyo uko amene mukutimvera Dr. Michael Usi atuluka pa denga la galimoto. Kumbuyo kwawo kuli asilikali awiri omwe akuteteza Dr. Michael Usi. Iwowo akubaibitsa mchingerezi chachichewa, akubaibitsa anthu omwe asonkhana pano ndipo mu mphindi zochepa akhale akufika malo ano. Amene mukutimvera pa Zodiac Radio, Dr. Michael Usi akwera galimoto ila mpanda denga ndipo likuoneka galimoto limenelo ngati Land Rover 110 ndipo iwo ali okha ndi mpando ofira omwe uli mgalimotolo komanso ali ndi oyendetsa galimotolo lomwe wavala chipewa choyera mbali inayi chakuda ndi malaya ofira molingana ndi makaka achipani chimenechi cha odya zake alibe mlandu. Dr. Michael Usi kubaibitsa ndithu anthu omwe asonkhana pano ni makamba za galimoto la Land Rover 110 yomwe yanyamula Dr. Michael Usi. Galimoto lodziwika bwino ndipo iwo ali mu mpatadenga omwe posachedwa pompa akhale akutsika. Tikukamba za yemwe akuyendetsa ndithu wavala chipewa chonga ngati cha apolisi apansewu onsewu ndithu kutengera Dr. Michael Usi malo ano. Nthawi ina iliyonse Dr. Michael Usi akhale akutsika kuchokera mu mpatadenga umenewu kufika malo ano kuti alankhule kwa mtindi wa anthu yemwe wafika malo ano. Zonsezo tikhale tikukupatsirani pano pa Zodiac Radio komanso pa kanema wa Zodiac kufika kwa Dr. Michael Usi komanso kufika kwa Dr. Michael Usi pamalo pano, kufika kwa Dr. Michael Usi pano pa Masenta Ground mu mzinda uno wa Lilongwe kupereka chanza kwa atsogoleri ena achipani chimenechi cha odya zake alibe mlandu. Chikhale chikukhazikitsidwa lero pano pa bwalo la Masenta mu mzinda uno wa Lilongwe. Dr. Michael Usi kufika pano ndithu akumwetulira komanso kuyenda mwadzithu kuyandikira nsanja omwe uli pano. Dickson Chipati Kondwe kumaonerera kufika kwa Dr. Michael Usi pamodzi ndi Leya ni makamba zoti afika ndithu pa mpandadenga wa Land Rover galimoto zakalekale yatuluka galimoto imene kufika ndi mkokomo akuoneka kuti awalandira mwamphamvu amene amawakonda Usi. Nyimbo imene ikumveka pano akunena kuti uyo Usi boma lathu akufotokoza choncho. Ndeya pano tsopano ayika chamati sindigwedezeka ndanyamula mtanda. Nyimbo zimenezi zikupera bongo kuti lero pali mwambo pano kuti odya zake alibe mlandu. Leya akuti anyamula mtanda sagwedezeka odya zake alibe mlandu. Patekeseka pa Masenta. Pa Masenta ndithu patekeseka monga mwa nthawi zonse Michael Usi amaziwika nditi madansi tawo afikiranso pa dansi pamene koko potekeseka kuti ayi ndafika tsopano okudya zake alibe mulandu nde
tikhale tikuziona kuti kodi okudya zake alibe mulandu motani. Mmene umanena muja abwera ndithu pa nkhope yawo atayipenta bwino makaka pachipani chimenechi pali nkhope yawo nawonso angofika ndithu mongooneka mwa simpo atavala kasuti kawo ka blaki ndi kalogo ka odya zake alibe mulandu pambalipa. Ndiye tili pano kuti tione kuti odya zake alibe mulandu akutitengera kuti tilowera kuti zichitike ndi zotani pano pa Masintha Ground mu mzinda wa Lilongwe. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, 27 April la Mulungu, Masintha Ground. Odya zake alibe mulandu launch pano. Mundilole ndipereke tsopano m'manja mwa yemwe atayendetse msonkhano uno okhazikitsa odya zake alibe mulandu. The Secretary General. Your Excellency, the President of the Odya Zake, Dr. Michael Biswick Usi, Honorable Harry Kondowe, amene ndi ya SCG kuchipani kwathu, a Treasurer General Mai Nazitwele, amfumu atsabango, alendo nonse olemekezeka amene muli nafe limodzi, amayi ndi abambo, anyamata ndi atsungwana. Ndikufuna tipangeza chilendo mutsiku la lero eti. Lelo ndi happy birthday kuchipani kwathu cha Odya Zake. Ndiye ndikufuna tipangeza chilendo. Chibagala mwamba. Odya Zake. Odya Zake. Inu ndine. Inu ndine. Dr. Michael Biswick Usi. Chilene motsindika pamenepo dziko likumva. Dr. Michael Biswick Usi. President wathu osauka fe. Bwana tikulandireni. Lelolo ndi tsiku lopambana kwa basi kwa ifeyo ngati Amalawi. Kupatula kwa ife Amalawi tinenenso kuti ndi tsiku lopambana kwa ifeyo ngati chipani. Bwana tinanyozeka kwambiri ku chipaniku. Anthu amatitenga ngati ndife bungwe. Timatengedwa ngati bungwe koma lelolo tufuna dziko lidziwe kuti lijama ti bungwe lija lero ndi chipani. Pokhala chipani bwana. Malawi, Camera.